Les Taylor dwi. Dwi'n dod o ogledd Cloegr yn wreiddiol, ond dwi wedi byw yn Cymru ers 20 mlynedd. Dwi'n byw yn pentre bach dewel o enw y Llanfaple ger y Fenni yn Sir Fynwy. Dwi wedi bod yn ymddeol ers un flynedd, ond dwi'n brysur iawn fel arfer. Mae lot o diddordebau gyda fi. Dwi'n hoffi chwarae cerddoriaeth, dwi'n hoffi cerdded, dwi'n hoffi redeg, dwi'n hoffi chwarae gyda gath. Dwi'n mwynhau mynd I weld y rasys ceffylau fel yna, ond un o fy mhrif diddordebau ydy bragu cwrw. Mae pentre yn eitha dawel ar hyn o bryd achos mae tafarn yn y pentre wedi gau ers 10 blynedd, ond mae pawb yn y pentre yn aros tan y dafarn yn ail-agor. So gobeithio rhywbryd yn y dyfodol bydd cyfle I gael paint yn y pentre, ond tan hynny mae rhaid I fi gwneud fy cwrw fy hun. Weithiau mae pobl yn cysio yfed y cwrw, mae nhw'n dweud pethau dda am y cwrw. Dechreuais I dysgu Cymraeg I gefnogi fy mhlant. Mae 4 plant gyda fi. Dwi'n hoffi cefnogi fy plant I gwneud yn wellt yn y Cymraeg. Ond yn anffodus yn yr ysgol, mae lot o disgyblion yn y ysgol yn dod o teuluoedd di-Cymraeg. And felly mae'n anodd iawn I hybu y iaith yn yr ysgol. And meddylais I faswn I cefnogi fy plant I dysgu y iaith, I cefnogi y iaith gan dysgu y iaith fy hunan. Os mae rhywun eisiau dysgu Cymraeg, mae'n bosib I fynd i'r dosbarth nos yn pethau fel yna. Mae'n bwysig, ond y peth bwysig iawn ydy defnyddio gwrando ar y geiriau, yn defnyddio geiriau gan repeatio pethau. Heddiw dwi wedi gwneud cwrw arbennig, cwrw o enw hwb. Mae'n flasus iawn. Mae pob dysgwr Cymraeg yn hoffi hwb. Dwi'n meddwl. Iechyd da. Flasus. Flasus iawn.